bagi generasi Aceh ukeue. Maka jih hai teungku-teungku meutuwah, nyoe meuseu ka na ijak awak-awak kamoe meupatai, nyan carông-carông droeneuh até bék neubi, nyan bék teupeungaruhi ngon péng ngon jabatan, nyan insya Allah Aceh hana treb lé ka merdeka. Maka jih ngon tanyong ureuëng luwa nanggroe kiban ôn luwa nanggroe, peureulée dalam nyoe neupakat teungku-teungku inan nyang hana meupolitik, hana ka cuci utak lé awak Jawa. Nyan sama-sama neuéh pesawat keudeh leubeh kong lom keukuatan bak mata donya. Maka jih dalam hal nyoe, kamoe sabe meubi thée uroe malam supaya droeneuh bék sesat deungon jalan nyang ka ijajah tanyoe ka bacut thon kah, nyoe beusadar droe-droe. Maka jih, tanggai 27 buleuen 11, Free Aceh neutuléh, nyan neupeudiyeu mungken efek that rayeuk efek nyan. Ha, efek rayeuk. Ha. Inoe, karena inoe na bijéh-bijéh kan, ami-ami, ami-ami, nyang peunjilet-peunjilet Jawa, nyoe mungken tanyoe bansa Aceh ka tateupeue mandum. Dan nyoe na geubi padub-padub boh teuntang seujarah Aceh buet gurée tanyoe Teungku Agam Attaullah nyang ka lheueh neudeungoe. Mungken nyoe ata Teungku peue na kheun nan Alexis Munong, mungken nyoe galom gobnyan ka geuplueng. Dan gurée geutanyoe mungken na halangan siat, mungken akan geujaweueb. Nyoe bék salah ulôn droeneuh, nyang keu nyoe efek Free Aceh Merdeka tanggai 27 buleuen 11. Ha, pakon teupeugah? Nyoe sangat dan sangat efek rayeuk bagi rakyat Aceh. Nyang peugah hana efek rayeuk, nyan awak nyang ceumeucue lam nanggroe. Nyan bagi awaknyan hana efek, hana makna. Maka jih ureuëng droeneuh bék teupeungaruh ngon péng, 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 jabatan, jabatan, jabatan ngon kurin. Pungo keu péng, pungo keu jabatan. Nyan bék teupeungaruh. Ha. Beubeutôi-beutôi lillahi ta'ala, nyoe garéh peujuangan nyoe galom seuleusai. Nyan adalah nyang ka iwoe nyan adalah iyak meunyeurah. Kon awak geurakan nyan. Awak geurakan galom meunyeurah. Nyan geukheun awak Aceh kai meunyeurah. Bansa Aceh kai meunyeurah, nyan hana lé geukheun awak geurakan. Maka jih meuseu na awak geurakan, nyan ka jeuet neupiôh uju, neucok uju ata-ata nyan nyang ka neupeuék-peuék nyang meumoto nyan neulôn pinang lé. Jadi na geurakan Aceh Merdeka galom habéh. Nyan ban, berarti nyan na padub uroe ureuëng nyang peusat ureuëng mantong lam nanggroe. Ha, maka jih, nyoe bak masyarakat Aceh beuneuteupeue bahwa geurakan Aceh Merdeka belum menyerah deungon awak blah di laôt. Ha, karena bendera nyan kon bak jih pih tatuntut. Ijih jak ceumeucue inoe, tatupat ata icue jih bak donya internasional. Maka jih, nyoe nyang peureulée neupaham lé droeneuh, nyoe efek rayeuk that Free Aceh Merdeka nyoe tanggai 27 buleuen 11 nyan neuba aju pulpen neupeudiyeu, neukirém ju bak Teungku Hos, nyan insya Allah Aceh akan deuh bak mata donya hana taikot lé sistem gob. Ha, ka taböh ata nyan. Ha, dan meunan cit nyang jeuet keu lamiet nyang ka meujai-jai krông nyan, nyan neubuet pinah neuwéh ju keudeh nan. Ha, bék neujak peugöt lom umpung-umpung tikoh lam nanggroe. Jadi, meuseu neupeugöt umpung tikoh lam nanggroe, nyoe cukup bahaya bagi generasi Aceh ukeue. Maka jih hai teungku-teungku meutuwah, nyoe meuseu ka na ijak awak-awak kamoe meupatai, nyan carông-carông droeneuh até bék neubi, nyan bék teupeungaruhi ngon péng ngon jabatan, nyan insya Allah Aceh hana treb lé ka merdeka. Maka jih ngon tanyong ureuëng luwa nanggroe kiban ôn luwa nanggroe, peureulée dalam nyoe neupakat teungku-teungku inan nyang hana meupolitik, hana ka cuci utak lé awak Jawa. Nyan sama-sama neuéh pesawat keudeh leubeh kong lom keukuatan bak mata donya. Maka jih dalam hal nyoe, kamoe sabe meubi thée uroe malam supaya droeneuh bék sesat deungon jalan nyang ka ijajah tanyoe ka bacut thon kah, nyoe beusadar droe-droe. Maka jih, tanggai 27 buleuen 11, Free Aceh neutuléh, nyan neupeudiyeu mungken efek that rayeuk efek nyan. Ha, efek rayeuk. Ha, maka jih walau na seubagian-seubagian ureuëng nyang na lam gampông, nyan adalah ipeugah peue soe tanggong jaweueb nyoe jih, nyan awaknyan yo keudroe. Ha, maka jih nyoe bék teugoda ngon hasut-hasut, ata lagée nyan soe tanggong jaweueb. Nyang keuempat ka na sampéng neuh. Nyan ureuëng sampéng nyang yue, nyang empat ka geuyue. Jadi cara neuh jih nyan rahasia droeneuh, kareuna nyan hak droeneuh. Nyan, soe nyang yue nyang empat sampéng. Oh, peureulée detail, peureulée na tanyong, neuék peusawat dari Aceh, neujak ju keudeh bak nyan. Ideh taduek. Nyan ban ureuëng droeneuh lam nanggroe, gobnyan ka geupeujuangkan lam doa teungku pagi uroe malam, beusehat badan geuh, hana habéh biaya nanggroe meusikrek pun, kareuna gobnyan putéh até, trang mata geupike keu aneuk bansa geuh, hana geupike keu jabatan, nyang peunteng Aceh nyoe beumeurdeka. Mungken ék nan nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Nyoe tapulang miet bak gurée-gurée nyang laén. Mungken ék nan mantong Teungku Bos. Pulang lantong. Pulang lantong, Teungku Agam, karena dimonitor, Yang Mulia. Oke. Bak syeuruga. Amin. Keudih, weueh. Weueh, nyan ban rasa jih. Lôn mulai ilée dari kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada mandum syedara lôn, seagama, sebangsa, setanoh ie. Dengan beureukat wa qul jaa wa zahaqal batil inna batila kana zahuqa, neubi ya Allah beuanco bufak luyak soe mantong nyang khianat geunaréh peujuangan Wali Muhammad Asad di Tiro. Neupeutreun geulanteue ya Allah, neupeudak geulanteue, neupeubuet ngon meudoe ya Allah, bék neukeubah di tanoh Aceh. Amin ya rabbal alamin, dengan beureukat Ka'bah Baitullah. Amin. Gét nyang lôn ingin keuneuk sampaikan kepada meunoe kepada perangkat-perangkat pemerintahan nyang na di Aceh uroe nyoe. Seudikit jih ka na geutamong dalam rum nyoe beugeuteupeue bahwa gobnyan bansa Aceh, gobnyan mantong geuteupeue bahwa meutanggong jaweueb. Ameujeuet deungon na acara tanyoe lagée nyoe, na kheueh deungon cuci utak di ureuëng-ureuëng nyang ka na nyan. Maka jih uroe nyoe beutapeugah lé geutanyoe dari phon ubeuet sampoe trok rayeuk payah tapeugah. Lé phon lam gampông sampoe trok keudeh bak propinsi. Maupun aliansi daripada Ai, bèk lé putra ka, Aceh Tanoh Indatu geutam pép-pép miyueb. Peue hana ék deposit sabu-sabu lom? Ha? Putra ka pép-pép that lam koruna. Putra pép-pép that bak Taiping. Peue hana tamong deposit sabu-sabu lom? Hana ka su adoe gohlom bak toke sabe? Ha? Oh, pép-pép mantong. Meunyo hana kurang seunang jak pat laén di, bèk komen-komen keu-keu keunoe. Oke, lakée meu'ah Yang Mulia Teungku Wayuna ka lôn meukoh. Silakan lanjut. Gét, gét, hana peue jih meunoe jih. Ya kahar ya kawi neupeutalo sitré Nabi, kafé benci keu Islam, neupeukaram nicang maté lahé batén, ya Allah. Insya Allah. Soe mantong ila khianat keupada geunaréh peujuangan Wali Hasan Muhammad di Tiro, neubi ya Allah bufak luyak, beuanco jih. Insya Allah, amin ya Allah. Jeuet lôn sambong laju lom mantong kareuna saboh posisi aneuk bansa uroe nyoe ideologi keupada peundidikan nyang geukheun peurangkat tarong jaroe nyang bak Jawa nyan nyang ka jipeuduek sibagoe peue gét nyang struktur peumeurintahan Indonesia nyan peu kheueh maupun lam gampông, aparatur gampông, maupun aparatur desa, maupun aparatur keucamatan, maupun aparatur seugalanya. Ameujeuet deungon kareuna na rum nyoe beuna cuci utak. Cuci utak ateueh nama meutanggong jaweueb ateueh tanoh bansa Aceh. Tapi bila bansa Aceh nyoe na nyang meujampu kadang cit ata dikeubah lé Tunisia, Persia atau jameun na Belanda, kareuna 700 thon ka umu Aceh. Meutingkat lam masa darurat beurasa cit na ikeubah lom. Mungken nyang kheueh lagée teubahas malam baroe, nyang yo-yo nyan nyang kheueh nyan bansa lamiet. Nyang peukabeh-peukabeh ureuëng Aceh, bansa Aceh, tanoh ie droe, bansa asli droe nyan nyang kheueh nyan lamiet. Uroe nyoe bak abah aneuk muda beujeuet, ureuëng gampông nyoe beujeuet beulahé ata nyan. Beulahé u kah lamiet lagoe, pakon galak that meusarông jaroe ngon Jawa. Beutijeuet peugah lagée nyan, beubeuhe, kareuna geutanyoe kana huköm. Toh huköm jih nyang geukheun huköm bak geutanyoe, huköm hak, hak bicara geutanyoe. Nah, bah. Dan kon hana hak untuk tamuprang, itu hana hak untuk tamuprang. Nyang meunan lah sekalipun jih meunyoe memang hak untuk berbicara, ureuëng nyoe jeuet berbicara. Meunyoe memang ajak lawan, kamoe berlawan. Inoe keuh, bék sampoe hana cuci utak deungon kareuna na rum-rum lagée nyoe cuci utak. Pike, kiban ka nek geutanyoe, chik geutanyoe, adoe geutanyoe, abang geutanyoe nyang ka-ka hana lé. Nyan ban beutatueng pusaka lom keumbali. Beutatueng pusaka lom keumbali, tadong lom bak hak nyang mungken, nyang hak nyang beutôi. Maka jih uroe nyoe bék yö keu camat, keu polisi nyoe jih, keu Koramil. Bék na lam gampông hana keuchik, hana gantoe polisi, jak sewa, jak bloe ngon rumoh-rumoh tanoh-tanoh jok keu polisi, keu Kapolsek. Keupeue teuh awaknyan? Nyoe keuh nyoe nyang geuneuk kheun geutanyoe ideologi-ideologi beungai. Maka jih lé geutanyoe uroe nyoe, ci halang ata-ata meunan. Ci peutanyong ju, peue buet ma awak kah keunoe, nanggroe ka peudamé di awak kah, keupeue ka peulom awak kah keunoe. Hana lé prang, keupeue ma awak kah keunoe, soe yue pakat awak kah keunoe. Jak u keudeh u nanggroe jih keudeh. Papua keudeh. Meunan beuteujeuk kheun. Nyoe taneuk peugah Aceh merdeka, ngieng-ngieng lé u na intel. Bah intel keudeh. Bila jih hana teunang, leupat. Peugöt, tapi peugöt perjanjian. Beulagée lagée Hamzah Al-Fansuri dikoh teukok lé Nurdin Arandiri. Nurdin Arandiri keu buet dawa. Debat geupeugöt panggong, peugöt janji. Ngon aneuk murit Syekh Abdul Rauf. Lalu gobnyan geuteubiet dari tanoh Aceh. Nek-nek geuteubiet ju keunoe bék na lamiet-lamiet kah inoe, tapi kubah cit. Iya. Manda tu ya mun kon tanyoe ka idawa lé awak mahasiswa, ma apalagi geutanyoe uroe nyoe, tapi droe tanyoe hana teutu'oh peue. Maka jih nyang yo-yo nyan bansa lamiet. Göt, Teungku Wahyu siat, Teungku Agam sang lagée. Lanjut. Jeuet, jeuet, jeuet. Oke, göt. Ya.